Helo a chroeso I ail bennod ein cyfres newydd CLONC A CHÂN gyda fi, Waun Cae Gurwen, swyddog cymuned Menter Iaith Castell-nedd Talbot. Yn ystod y cyfnod ansicr hwn, beth am ddod I adnabod rhai o'r pobl lleol sy'n syrenu mewn meysydd amrywiol. Bydda fi'n cael CLONC A CHÂN gyda'r pobl dawnus yma a chewch I wrando ar eu hanesion wrth I ni sgwrsio'n ddwl a chlywed am eu hoff gerddoriaeth. Ar tro hwn, rwy'n dod I adnabod cerddores fendigedig o'r ardal leol sydd wedi rhyddhau sengl newydd sbon yn ddiweddar. A dyma hi, y cantores, yr athrawes Lisa Pedrick o Waun Cae Gurwen, Triti. Helo, siamai, ti'n iawn? Diolch. Felly, mwyn I ni ddod I adnabod ti'n well, mae da fi cwpl o gwestiynau hwyr a 2 gêm bach os mae'n oce. Dim problem. Fab, coni off te. Cwestiwn 1. Pe bai ti goffa dewis un person enwog I wario ti mewn ffilm o dy fywyd, pwy fydde ti'n dewis? Fi'n credu Kristen Bell, achos mae bach goled fi, so mae'n digon agos, ond o ran I chymeriad I, fi jyst yn dwlu ar rai pethau mynd I bod mewn fel The Good Life a pethau, a fi jyst yn meddwl bod hiwmor da gyda hi, felly fy hi'n gret. Ie, fi'n dwlu ar The Good Life hefyd. Wyt ti'n unrhyw acenion o gwbl? O'n I arfer goffa wneud cwbl pan o'n I yn coleg, achos o'n I wedi astudio drama a pethau, ond nigon i'n dda iawn yn nhw, achos fi'n credu bod yn acen I mor gryf, a sa'n credu gallai wneud rai nawr o gwbl, byddwn i'n rubbish. Beth sy'n ofni ti go iawn? Wel, mae'r byd bach yn ofnus ar y funud, ond yw, mae pethau eitha ofnus mewn rhan nawr yn dweud mas o ryw ffilm, ond fi wastad wedi cael ofon mowr o methu anadlu neu bosi neu rhywbeth, mae hwnna'n rili, fi methu dioddau unrhyw beth fel la, os fi'n colli'n andlo dan y dŵr, fi sy'n mynd panic llwyr. O, na, digon teg. Beth ydy go-to outfits di ar ddwrnod arferol? Jeans, gallwn ni byw yn nhw. Sdim hawl fi gwisgo nhw ar gyfer gwaith fel athrawes, ond na, pob penwythnos, fi hyd yn nod na'r go-to peth I fi mynd mas hefyd ar noson allan yw jeans, fi jyst mor gyfforddus yn nhw. Ie, digon teg a fi fyd. Os gen ti ddyfyniad sy'n ysbrydoli ti o gwbl? Gwnewch y pethau bychain fi'n credu, mwynhau wastad yn rhywbeth sydd yn aros yn ymddeddol I, achos fi jyst yn meddwl, chi wedi newid y byd trwy wneud un peth caredig bach ar y tro, a jyst trwy helpu cymdogion a teulu a ffrindiau. Mae hwnna gallu gwneud gwahaniaeth mowr yn hytrach na trio cymryd y pethau mowr mlaen ar ben eich hunain yn syth. Mae jyst yr un peth bach, un snippet bach o garedigrwydd gallu gwneud byd o wahaniaeth I rywun. Ie, cytuno'n llwyr. Beth yw dy farn di am fi'n afal a pizza? Wi'n fan. Fi'n gwybod bod yna'n eitha controversial, ond dim ond os mae fe gyda ham ddo, sa'n licio fe gyda unrhyw beth arall. Os mae fe'n Hawaiian pizza, mae hwnna'n hollol dderbyniol, ond dim gyda unrhyw fath toppings eraill, na. Na fi, Hawaiian bob tro I fi. Beth yw'r joc di? O, wel, chome, fi'n eitha rybys yn gofio pethau fel hyn, ond sa'n credu fi nhw'n digon PG ar gyfer cyfweliad yn rhaid fi'n cofio, so welly ni sgipo ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Dim props. Unwaith mae'r lockdown yn dod I ben, ble ei ti'n gyntaf? I weld teulu a ffrindiau. A wedyn ni sort o roots mas, fi'n credu. Cydio top yn benni. Fab. Petai ti mond yn gallu clywed un can am weddill dy fywyd, pa gan fydde ti'n dewis? Bydd fe'n strwa fechel, bydd fe'n hoff gan, chos chi'n clywed drosodd a drosodd. Na, chobio, fi'n credu gallwn ni ymdopi gyda clywed landslides Stevie Nicks drosodd a drosodd. Ie, bydd hwnna'n iawn, achos mae fe'n glasur o gan ond yw fi sy'n dwlu yno fe. Na fi, dyna fyd. Pwy yw dy fodel rôl di? Yn fam yn had I fi'n credu, fi'n rili agos gyda nhw nawr, maen dim ond byw lan y rewl I fi. Os maen nhw'n rhoi cyngor I fi, fi'n trial ngorau I gymryd ymlaen, achos mae'n fam fi, mae jyst yn iawn am bopeth, mae rhyw fath o sixth sense gyda hi am bob dim. A fi wedi dod o'n i wedi trial ymlaen fel pan o'n i'n yn harddegau I, ond fi lot edrych nawr, mae plant yn unain gyda fi, mae'r fenyw yna'n gwybod popeth, so unrhyw beth maen nhw'n dweud, fi'n cymryd ymlaen fel arfer. Os ydych ti'n cael bod yn superhero am y dydd, pa bwer fydde ti'n licio cael?
Wel, fi'n fan mowr unrhyw beth Marvel a Justice League a bethau fel la, ond fi'n credu y gallu i gael gwared unrhyw drostrwydd fi'n credu. Bydd hwnna'n lyflu bod neb gyda unrhyw fath o drostrwydd yn y byd. Bydd hwnna'n ffordd da i ddechrau pethau fi'n credu, na bydd hynny. A pe bai ti goffod dewis 3 eitem i fynd gyda ti yn nes ymhell o bobman, pa 3 eitem bydde ti'n dewis? Pobol fi'n credu byddwn ni'n mynd â, edrych na eitem, byddwn ni'n mynd ar gŵr, y fab a'r ferch, a byddwn ni'n iawn wedyn, os mae'r teulu dy fi fi'n hollol hapus. A wedyn, pe bai ti ar death row, pa fath o fwyd bydde ti'n licio ar gyfer dy byd olaf? Unrhyw beth melys, bendant. I fi, mae'r main course jyst yn rhywbeth mae rhaid i chi wneud cyn bod chi gallu cael y desserts a pethau neis a fflwcs a melys. Felly jyst llwyth o desserts fi'n credu, bydd hwnna'n wych. Bydda ni'n dewis desserts bob tro. I ba cyngerdd beth ti ddiwethaf? Cha be, mae wedi bod yn sbel, ydw e? Achos mae gen i ddynod gyda gadw tŷ ar y funud. Siwr o fod ddo, y cyngerdd diwethaf ni mewn, oedd naill ai rhywbeth o'n ni yn arwain côr mewn, neu yn canu mewn, achos sa'n cael lot o gyfle i mynd i weld pethau, achos mae'n swyddi yn profi mas o'r tŷ lot yn arwain corau neu cyngerddau pethau, felly siwr o fod rhywbeth o'n i'n neud rhywbeth mewn, byddwn ni'n meddwl. So nawr mae 'da fi gêm o hwn neu'r llall, a bydd rhaid ni ddewis rhwng y ddoi eitem a gweld pa mor gyflym ni'n gallu gweud yn dewis ni, oce? Oce. Cool. Sbarod? Ie. Fab. Cariad neu arian? Cariad. Siocled neu creision? Siocled. Bwyd stryd neu bwyty crand? Bwyd stryd. Theatr neu cinema? Theatr. Trainers neu sandale? Sandale. Haf neu geiaf? Dwi'n hydred. Wedyn ni geiaf. Teledu neu ffilm? Teledu. Melys neu hallt? Melys. Facebook neu Twitter? Facebook. Trefnus neu creadigol? Creadigol. Messi. Gwyn neu cocktail? Gwyn. Traeth neu mynyddoedd? Mynyddoedd. Pasta neu pizza? Pizza. Poeth neu o'r? Poeth. A noson allan neu noson mewn? Byddwn ni fel arfer yn dweud noson mewn, ond fi wedi cael gymaint o nhw'n ddiweddar ers lockdown. Fi'n credu bydd noson mas yn swnio'n gret, noson mas. Gret. So, mae dyn ni gêm arall te o dwi byth wedi, a fydd na'n ymuno gyda ti, a nawn ni wedi wneud e, a plentyn nath ni ddim. Mae'n eitha PG, so pa'n chi ni. Da iawn, right, oce, pan i off da. So, dwi byth wedi canu yn y cawod. Bob tro. Dwi byth wedi dweud joc a neb yn chwerthin. Da iawn, mae rhaid bod ti'n ffynnu. Cos I'd cofio, fi jyst wedi gweud na, fi'n hilarious, ie. Dwi byth wedi ail rhoi anreg i rywun arall. Never. Dwi byth wedi teithio i ochr arall y byd. Neu ti wedi bod? Canada, Jamaica, jyst yn trio meddwl lle fe pellad wedi bod, really. Dwi byth wedi torri gwallt fy hunan. Fi wedi gwneud yn ystod lockdown, salga. Fi heb wneud yn ystod lockdown, ond oedd yn ferch i wedi torri wallt i gyda... Wel, oedd rhaid i torri, sori, so chi wedi clymu fe, a oedd not mowr, so rhaid i wneud fringe bach i'n hunan cwbl nosen o'n, ond... Mae'n edrych yn ffain i fi. Dwi byth wedi cwmpo i gysgu yn y cinema. Right, oce. Na, lle beth ti'n neud yna, actually? Fi'n eitha bles dyn ni'n Dwi byth wedi mitio gwers ysgol. O'n i dal yn yr ysgol, o'n i just drawn yr adran cerdd y drama lot yn lle byddwn ni fod. Ie. Dwi byth wedi canu giren hywir yng nghanol perfformiad a wedyn ffeili
cyfrol a lan? Actually, yeah. Ond pawb yn ffain dan fe, fi jyst yn werthyn yn ffordd trwyddo fe. Fi wastad yn ngofio geiriau do, sa'i byth yn neud rhywun lyrics a fi wedi sgwennu hyd yn oed. Y pynwyth y gig. Ie, fi'n gwybod, a fi. Fi'n ofnadw yn amhosib. Ond fi'n dweud, fi'n credu, chi'n joelio gymaint, a chi jyst yn mynd ar fend i chi, a wedyn ni, a fi gyda pawb yn ffain amdano fe. Fab, wel diolch Lisa, a fi'n meddwl bod ni gyd wedi dysgu lot amdano ti fyna. Felly, ges i ar y gweill gyda ti nawr der o'r i'r lockdown dod i ben? Wel, gobeithio mynd nôl i gwaith a gweld y plant ysgol i gyd, fi'n gweld ysio nhw gyd. Ond bydde fe'n lyflu bod gigs yn dechrau nôl lan mewn rhyw ffordd. Fi'n gwybod bydde nhw lot yn llai, ond weithiau licio gigs mwy intimate, le sy'n gymaint o bobl a ni mewn lleoliad eitha bach. So bydde hwnna'n lyflu jyst i dechrau mynd nôl mas na eto. Fi'n credu bod pawb jyst gofod trio ffindo rhyw fath o normal newydd. I feddwl new normal fel mae pawb yn dweud ar y funud. Bydde hwnna'n tasgu ni gyd fi'n credu, ffindo rhyw ffordd bach gwahanol o fyw, really. Ie, yn gwmws. A fi'n siŵr bod yna lot o bobl ifanc yn yr ardal sydd yn breuddwydio am fod yn gantorion neu'n gerddorion yn y dyfodol. Os gen ti'n rhyw dips o gwbl iddyn nhw am yr adeg yma yn ystod y lockdown a beth maen nhw'n gallu bod yn neud? Mae hwn yn adeg gwych i'n rhywun sydd yn dechrau yn y byd cerddorol. Fi'n gwybod bod e'n anodd i lot o gerddorion proffesiynol ar y funud achos dyw'r cyflog ddim yn dod mewn heb y gigs a pethau. Ond o ran ceisio bod yn greadigol, cymerwch amser i eistedd lawr a sgwennu a meddwl am y geiriau chi eisiau dod i lawr y bapur a i bawb i glywed. Mae lot o bobl gyda gymaint o syniadau gwych a mae pethau yn digwydd yn y byd hyn ar y funud i sbardino unrhyw un i sgwennu, fi'n credu. Triwch pethau newydd allan, defnyddiwch pethau fel garage band a Audacity a just sgwennwch lawr eich syniadau, recordiwch nhw, felly bod chi ddim yn defnyddio nhw, ond mae'r syniadau yna a chi gallu datblygio fyna. Just peidiwch wneud beth nes i a dod i fe off am 10 mlynedd a cael y brec mowr i grynddo'r album diwetha achos oedd dim digon o hyder dy fi i wneud e. Just ewch amdano fe, mwynhewch e a newch ar gyfer chi neb arall. Yna beth i fi wneud nawr, fi'n dod i'r cyddoriaeth i fi moyn wneud allan yna. A os i fi'n hapus dy fe, dyna beth sydd yn bwysig ar ddiwedd y dydd, achos mae rhaid i chi bod yn balch o beth i chi'n creu. Felly, jyst ewch am e a joiwch e. Wel, diolch enfawr i ti Lisa am sgwrsio gyda fi. I ti'n fodlon cyflwyno'r gan i ti wedi dewis un o heddi? Dyma Ti yw fy Seren gan Lisa Pedrick. Mwynhewch! Fab! A diolch eto Lisa, a gobeithio bod chi adre wedi mwynhau. Cliciwch y linc i glywed sengl newydd Lisa, Ti yw fy Seren, mae'n hollol wych.